Inani ang atong mga suga pamulinaw mga idol. Nainig pasigan nimo nga wala pa isda. Dili pareha og season mga idol. Nya nakakuha na midaan ganiha mga idol sa sayo pa nga duaon kapong. Nya napoy pasigan nimo nga wala isda. Dili impod maintain ang among suga mo siga mga idol. Pag una mo pag wala nya tagtaon pasiga na pod padagan-dagan rami ang mga idol dili gyud mi ingon nag-steady nag-maintain. Muhawa rami dayon sa area nga among gipasigaan pag wala. Inani ang mga idol tataw na mga idol wala ko'y mukuha ay muhawa na mi pag nguna mong suga mobali na pod mi adto na pod mi pasiga sa unahan. Mga idol maura ni diskarte sa among mulinaw diri sa Matalom Liti. Ay gamay na sod sa akong bangka mga idol kanang pasigaan mga idol wala gud na sige way ningguwa nga isda. Ako lang gi-video kung aron makita ninyo nga dili gyud ay pareha og season ang isda, dili gyud kanunay na naagoy pasiga nga wala nainig uli nimo ni kabuntag nga wala kay dala. Dili pareha ang grasya nato nga naa kanunay. Mao na giingon mga idol nga dili matawag og paldo ning pangita mga idol sa paningkamot lang. O God bless sa inyong tanan dol.